Еләккә, Миңлегөл Хисмәтуллина. Бесәй китте еләккә, тырыз элеп беләккә. Аяғында йөн ойоҡ, тырызының төбө юҡ. Килеп етте еләккә, менеп китте тирәккә. Тырнай, тырнай тирәкте, эҙләй бешкән еләкте. Еләкһеҙ тирәк икән, әллә бейектә микән? Үрмәләне бейеккә, күренмәй бер еләк тә. Мыяу, мыяу, был ни эш? Ҡайҙа булған был емеш? Бесәй, бесәй, бес, бес, бес. Унда булмай бит емеш. Бында еләк, ергә төш, тип саҡырҙы Гөлйемеш. Бесәй һикереп төштө, тапты ҡыҙыл емеште. Бесәй йөрөй еләктә, тырыз элеп беләккә, аяғында йөн ойоҡ, тырызының төбө. Миңлегөл Хисмәтуллина. Ҡарабай, Ялбырбай. Минең этем Ҡарабай, сәсе оҙон Ялбырбай. Шуға Ҡарабай тимәйҙәр, Ялбырбай ҙа Ялбырбай. Тараҡ бирәм, тарамай, һис тә үҙен ҡарамай. Улай тимен ярамай, һин бит тимен Ҡарабай. Нисек йөрөйһөң түҙеп, күренмәй хатта күҙең. Бөгөн тоттом да үҙен, таҫмалап сәсен үрҙем. Алдына көҙгө ҡуйҙым, был ҡарап тора үҙен. Вау, вау тип ҡуйҙы өрөп, оҡшатты үҙен күреп. Бирҙем уға тараҡты, сәсеңде тим тарап тор. Ҡыуанып ҡойроҡ болғай, килештек. Миңлегөл Хисмәтуллина Мыяубикә. Тышта ишек төбөндә мыяулай Мыяубикә. Ҡойроғон болғай-болғай, ишек асҡанды көтә. Ишек асты Гөлбикә. Өшөнөңмө, туңдыңмы, ҡар өҫтөндә ҡундыңмы? Ҡар ҡаплаған туныңды, өшөткәнһең ҡулыңды. Һин төндә Мыяубикә, йөрөмә, ти Гөлбикә. Мыяулап Мыяубикә аҡ тәпәйҙәрен.